Donc باش نختمو l'activité en PHP 3 نحلو les questions. On se propose de réaliser un site web composé de 3 pages comme le montre la maquette maquette.png. نحلو الماكيت نلقاو عندنا page 1 HTML فيها 2 formulaire d'inscription اللي وقت اللي نعبيوها تهزنا الباج inscription.php وعندنا formulaire pour se connecter à un espace privé, نحط le login au mot de passe. Lorsqu'on le remplit et on valide, on passe à une page qui s'appelle connexion.php. Les deux pages Douma sont en PHP, donc il faut les mettre dans 3W avec Alex Namal de dossier directement sous 3W ici PHP. Donc on va commencer par créer la page 1.html. Pour cela, on a Microsoft Expression Web, on a le fichier nouveau HTML. قبل ما نعملو هذا نذكركم الconfiguration nécessaire pour qu'on travaille avec les pages HTML5. نحلو الوطنية هذايا outil option de l'éditeur de page. نمشيو créer opération d'auteur. On vérifie les هذايا HTML5 و CSS3 ونحطو OK. Donc نعملو fichier nouveau HTML. هنا حسب الديزاين نتاعنا عندنا دو فورمولير باش نبع بعضهم نجمو نخدموها باللي ديف وبالديسبلاي انلاين بلوك اما تو باش تشدنا وقت وحنا الديزاين تو بور لو مومون في الاكتيفيتي هذيا ماهوش امبورطون سي بور سولا باش نخدموها باللي تابلو. دونك باش نحلو لهنا on va ajouter un tableau composé de deux lignes une seule ligne et deux colonnes باش نعطيه des dimensions bien précises باش ما يقعدليش على كبر l'écran 100%. donc je نحط par exemple 800 pixels حيث بيكسل كان ton pourcentage نحط هكايا نجي في البارتي الاولانيه هذيا باش نكتب inscription والبارتي الثانيه باش نكتب فيها se connecter à votre compte. هنا عندي قبل ما نبدا نحط لي شون هذوما يلزمني نحط فورمولير. دونك كيفاش نحطها لهنا نجيو اكوتي عندنا كنترول دو فورمولير نحطو فورم on la glisse dans cet emplacement là ونحطو فورمولير للبارتي الاخرى زاد. في وسط الفورمولير هذايا باش يكون عندنا دي شون لي اسامي لي شون ولي شون نتاعنا. دونك اسامي لي شون نجمو نخدموهم باللي لابيل. باغ كونطخ لهنا انا باش نخدمهم en mode texte simple. d'accord. l'objectif نتاعي aussi في l'activité هذه ماهوش لي لابيل juste comment transmettre des informations à partir d'une page statique une page dynamique. Et au page dynamique, juste on va les afficher seulement, on va pas les enregistrer dans une base de données par exemple avec une activité suivante. Donc نبداو لهنا باش نكتبو nom prénom âge login mot de passe et retaper votre mot de passe et باش نعملوها un deuxième tableau à l'intérieur du formulaire. باش نجي لهنا نشوف قداش من colonne و ligne. عندي deux colonnes وعندي 1 2 3 4 5 6 lignes. donc باش نعمل هنا tableau insérer tableau باش نحط 6 lignes de colonnes نحط OK ونجي لهنا باش نكتب nom prénom âge login mot de passe retaper votre mot de passe. هنبدأ نكتبو الكولون الثانية بعد إصغار شوية كي احنا نحطو في الوسط. on va ajouter des champs de saisie. le champ de saisie هما input text
وتحت les champs هذوما باش نحطو deux boutons s'inscrire ou effacer اللي هما bouton submit pardon نعمل CTRL Z وبجنبو bouton reset bouton reset نثبتو مليح نبدلو في الليبيلي مش في النوع باش نسميوه effacer وهذا s'inscrire نحطوهم centré inscription كيف نحطوها centré ونحطوها souligné هاكا شفتو l'utilisation تاع expression web تخش عليك تستعمل في الوورد سامبل مش كيما Visual Studio Code يسمك معناتها tu édites هذا الكل ب CSS. Pour vérifier le résultat, il suffit de CTRL S pour enregistrer. On n'a pas enregistré jusqu'à maintenant, c'est une erreur car نسجلنا من أول لحظة وبعد نعملو un enregistrement au fur et à mesure. Donc je vais choisir le dossier activité PHP 3 اللي نخدم فيه توا وباش نكتب page 1.html. Pour tester le résultat, on a le bouton droit à la EasyPHP ou نمشيو le web local. Donc يتحل لنا l'adresse IP هذايا 127.0.0.1 qui correspond aussi le localhost. كان نكتبو localhost c'est يعطينا la même chose. هنا يفيشينا الدوسيي اللي احنا حاطين فيه l'activité اللي هو محطوط في 3W. Cliquez عليه pour afficher les fichiers à l'intérieur. Cliquez à la page 1 pour voir le résultat. Donc je vous le nom, prénom, âge, géocentré parce que j'ai centré tout à l'heure. J'ai alcool. Donc sélectionnons. نعاود نرجعها aligné à gauche. Donc هذه البارتي الأولى نتاع الفورمulaire. نمشيو للفورمulaire الثانية de la même manière. Donc j'ai ajouté un formulaire تبتو مليح lorsqu'on va ajouter le tableau اللي احنا نخدمو في وسط الفورمulaire ما نخدموش على à côté ولا النط. Donc نكليكي في وسط الفورمulaire نعمل insérer un tableau قبل ما نتبع التابلو قداش فيه من عندي 2 lignes و 2 colonnes. في وسط الفورمulaire نعمل tableau insérer déjà 2 lignes 2 colonnes نحط OK ونحط لهنا login و mot de passe. الكولون هذه نحطها في الوسط نحط 2 champs input text. عندي 2 boutons bouton الأولاني submit bouton الثاني reset. هذايا تبتو مليح نبدلو في الليبيلي مش في النوع نكتبو effacer وهذا se connecter. نحطوها centré هذا de même centré و souligné. نجيو من اللوطة نزو دي زونتري باش يكونوا عندهم نفس الكونتوني معناتها اون فيرتيكال باش يجيو اليني. نجيو لهنا نعملو F5 نجمو نزيدو دي زونتري نرجعو نعملو F5 pour voir le résultat. Donc en principe c'est bon. مانيش باش نزيد نركز معاه الديزاين. هنا عندي توا الباج هذايا juste un petit peu هذايا من بعد OK. alors donc كيفاش نعملو باش وقت اللي نكليكيو على s'inscrire تهزنا page inscription.php et connexion.php. tout d'abord on va créer ces pages là inscription.php et connexion.php. نجيو لهنا à côté نعملو nouveau document texte .fasrol.txt ونكتبو connexion.php ou un autre fichier inscription.php.
عندي les deux pages نتاعي باش نعمل de telle sorte الفورمulaire هذا تهزني inscription.php. il suffit نجي للفورمulaire نجي فوق في الفورمulaire لهنا. كيفاش نعرف اللي انا توا ديجا في الفورمulaire؟ نكليكيو على لان دي شون ونثبتو مليح من فوق اللي احنا ديجا الانبوت هذايا محطوطة في وسط تي دي، هي في وسط تي ار. تي دي معناتها سيلول، تي ار معناتها ليني، في وسط التابلو، في وسط الفورمulaire. دونك باش نعمل نجي اكوتي لهنا نعمل بوطون droit propriété du formulaire. كي تجي propriété du formulaire نمشي option ونحط في الاكسيون الباج اللي نحب نمشي لها. ولهنا الميثود اسكو بالميثود بوست ولا الميثود جيت. انا الباج اللي نحب نمشي لها ما نكتبوهاش بيدينا، يفو ميو نعملو هكا، نعملو غونومي ونهزوها كوبي كولي وكأو واحد يغلط في حرف تولي عندنا بروبليم ما تمشيش. دونك نحط اوكي et je valide OK. لهنا زادا كيف كيف. de la même manière لهنا نعملو بوطون droit propriété du formulaire option في l'action نمشي نهز connexion copier نعملها coller لهنا. donc pour tester le résultat نعملو CTRL S لهنا، نرجع لهنا نعمل F5 ou actualiser بالفاصon هذايا. ensuite je clique sur s'inscrire. je clique sur s'inscrire هزني الباج غلطة. ثبتو علاش؟ كي نجيو نشوفو لهنا البوطون سانسكرير نلقاه وقت اللي حطيناه تحت الفورمولير اللي عملناها قبيله. كان نثبتو تنلقاو نكليكيو ديجا على سانسكرير تنلقاها محصوره بفورمولير وحدها، الوغ كو كارنا دخلناها في وسط الفورمولير الفوقانيه. دونك قبيله وقت اللي عملنا غليسي اون با في اتونسيون، سي بور سولا. اول باش نعمل هنا باش نحي الفورمولير هذا، هما ديجا جاو تحت بعضهم. دونك باش نحي البارتي هذايا دو تيل سورت تولي كلها فورمولير واحدة. دونك الفورمولير هذايا تتسكر غاديك وتتحل هنا. جو كليك جو في كنترول اس نعمل précédent F5 s'inscrire تهزني inscription.php نثبت في se connecter de la même manière. غلطنا في البوطون هذاك. دونك نكليك على se connecter نشوفها اللي هي عندي دي فورمولير لهنا باش نحي الفيرميتور نتاع الفورمولير الفوقانية ونحي الديبي نتاع الفورمولير الثانية هكا دو تيل سورت تولي في فورمولير واحدة. نعمل كنترول اس نعمل F5 تولي se connecter تهزني connexion.php. alors ensuite je vais envoyer les informations par les champs de saisie. pour cela لازم نسمي كل وحدة فيهم كل champ de saisie نعطيها اسم. هنا في النيم هذا par exemple نسميها nom، هذا prénom، âge، login، mot de passe c'est password، الأخرى password 2. الشون هذايا نسميه لوجين زادا مرة أخرى، سي با غراف عنده نفس الاسم متاع الشون هذايا خاطرهم دون دو فورمولير ديفيرون. كان جاو في نفس الفورمولير لازمنا نسميو كل شون على روحو. دونك هذا نسميوه باسورد خاطرو في فورمولير واحد أخرى أوسي. دونك نسجل et on va essayer l'envoi des données. donc نرجع لهنا نعمل précédent نعمل F5 pour actualiser l'état تاع آخر mise à jour عملناها. je vais remplir les champs حسب l'exemple هذاك سي با غراف. لهنا بن عاشور كريم باش نحط لهنا par exemple هنا كلمة de 3 نحط المot de passe.
va cliquer sur s'inscrire. Avant de cliquer, tout d'abord, on va ouvrir l'inspecteur l'inspecteur des éléments dans le bouton droit inspecter, ou bien on appuie directement sur le bouton F12. Donc, dans le bouton droit inspecter, même si le partie console, plutôt partie network, on va cliquer sur s'inscrire. نجيو نشوفو البارتي نتورك لهنا الباج اللي احنا مشينا لها l'état نتاعها 200 معناها الباج existe. Lorsqu'on clique dessus نمشيو ل payload لهنا on va voir les données qu'on a envoyées en mode post. كان جينا الميثود نتاع الفورمulaire نتاعنا بالجيت نوليو نشوفوهم في اليو ار ال من فوق. الجوجل كروم مازلت جديدة لونجلي هذايا، كنت قبل انا نجم نشوفهم لي دوني هذوما في الهيدر لهنا داكوغ. دونك هاللونجلي هذايا جديدة مازالو كي زادوها باش نشوفو فيها لي بوست لي دوني انفويي avec la méthode post des formulaires. Maintenant tout simplement on va afficher ces informations là في la page inscription باش نحلوها Visual Studio Code. نجيو لهنا نكتبو HTML5 لهنا pour initialiser la squelette d'une page HTML. ونجيو لنا on va écrire par exemple votre inscription est réussie ou est réussie. باش نرجعو للستار نعملو BR، باش نعمل 2 BR باش نخليو اكثر اسباس. Ensuite, voici les informations que vous avez saisies. البارتي هذه نجمو نخدموها بالباليس LI. Par contre, on va l'écrire de façon simple بالتكست parce que l'objectif de l'activité est juste l'affichage des données envoyées par un formulaire. Donc لهنا باش نعملو des tirets simples. باش نقولنا votre prénom de points. De la même manière, لهنا votre nom, votre login et votre mot de passe. نثبتو في الريزولتا. Bien sûr, لهنا عندنا DBR sinon يجيو تحت بعضهم لاصقين بعضهم plutôt. عملنا F5. Bien sûr, il n'a pas affiché les informations qu'on a saisies. على خاطر مازلنا ما حطيناش les variables نتاعنا en PHP. Donc pour les afficher نحلو balise PHP dans chaque emplacement ونحطو فيها echo. نافيشيو les variables هذوكم envoyées en méthode post. Donc باش نعملو $post ونكتبو النيم نتاع الشون correspondant. لهنا عندنا الأولانية prénom نعملو كوبي كولي على هذايا. ثاني عندنا nom اللوجين والمot de passe. Bien sûr, le mot de passe, c'est un exemple qui affiche le mot de passe, mais c'est déconseillé, fortement déconseillé de réafficher le mot de passe lors de l'inscription fi page web, fi site web. Donc je n'ai CTRL S, on vérifie le résultat, on le F5. Donc les informations saisies sont affichées de cette manière-là. Bien sûr, il y a qu'un bad loupé à Doma. On va s'inscrire. Le résultat, on va l'avoir
dans la page suivante. De la même manière في الباج الثانية مانيش باش نكمل page ثانية خاطرها de même en principe de la même manière.